Mae gynhadledd fawr y byd ar newid hinsawdd COP30 wedi dechrau ym Mrasil. Ond beth yw COP? Mae'n gyfarfod enfawr lle mae gwledydd o bob cwr o'r byd yn siarad am sut i helpu'r blaned ac atal newid hinsawdd. Eleni mae'r gynhadledd yn digwydd ger coedwig law yr Amazon, un o'r llefydd pwysicaf o ran hinsawdd ar y ddaear. Mae'r goedwig enfawr yn helpu ni i nadlu aer glân ac yn amsugno carbon sy'n helpu i gadw'r blaned rhag poethu gormod. Ond ar hyn o bryd mae llawer o'r goedwig yn cael ei thorri i lawr. A dyma oedd yn cael ei ddysgu yn ysgol Gwaun Gynfi ger Caernarfon. Da ni wedi wneud gwaith am yr rainforest a palm oil a cocoa a coffi. Os mae yna ddim coed, fydd ni ddim gallu anadlu. So da ni anna'n cadw coed yn fyw, so da ni gallu aros yn fyw ac cadw'r planed yn iach. Ochr arall y wlad lawr yn Sir Fynwy, mae disgyblion wedi helpu'r cyngor i newid bwydlenni ysgol gan ddewis prydiau sy'n helpu coedwigoedd fel cyrru corbus yn lle cywiar. A rai ohonyn nhw hyd yn oed wedi cael eu gwahodd i siarad gyda COP30 trwy gyswllt fideo. Trafod mawr rhwng arweinwyr byd yn COP, ond yma yng Nghymru a dros y byd, mae plant a phobl gyffredin yn gwneud camau bach fel prynu bwyd lleol a pheidio creu gwastraff i helpu'r blaned.